He tiwi hoki mai anō ki te karere i tēnei rā. Kāti he pānui aituā tēnei te whai ake nei, kua ngū te whare kōrero o Te Whānau a Hika Rukutai me Te Whānau a Toihau, otirā te mātanga mahinga kai o Te Whānau a Apanui arā, ko Rāniera Poihipi. Nō te ata nei te pātaka iringa kōrero a rātou mā ka wahangū, nōna e pīkau ana i ngā tini mate o te ao tūnekeneke nei. Anei te pūrongo a Kereama Wright. Tangi mapu kau ana te waka o Mātaatua i te rironga o Rāniera Poihipi. Kua horo o roto, kua horo o roto, tēnei koroua, kua riro. Ka aroha rā, ka aroha ia, ka noho pāpā hoki ki a. Ā, kei te aroha atu rā ki a Danny, ā. Nō te ata tonu nei te puna mātauranga o Te Whānau a Apanui me Te Whakatōhea ka riro, me te auhī hoki o ngā iwi puta noa i te rohe o Mātaatua. Tohunga whakairo, koia tō mātou tohunga mō te whare wānanga ki Tāhu, nāna tonu tēnei whare i whakatū ki roto i a mātou o Ngāti Ngahere. Nō reira, āe, tika ana nā kōrero mō te tōtara kua, kua hinga i te rā nei. Rāniera tētahi tangata e pupuri ana i nā kōrero o Te Whānau-a-Apanui. Ahakoa ki te taha ngahere, te taha moana, i a Rāniera katoa nā kōrero, i te mārama katoa a Rāniera i nā wāhi hihika o te, o Te Whānau-a-Apanui. Āe, tahi te kai noke tonu tēnā tangata, āe. Āhua, āhua rerekē anō āna mahi kai, kai te kai noke tonu, āe. Te kuku, ka moe, ā, te ingoa, he toretore. He mātauranga i whāngaihia ki a ia e tōna koroua e tuakana kore Nikorima, nōna e whakapakekehia ana i Ōpōtiki me te kaha. Te taha nahere anō hoki he tangata patu kererū, he tangata whai poaka. Māna katoa e waha nā mīti. Ahakoa pēhea te poupou, mai māku. Ka haere ki te karakia, te tūwhera i te ngutu awa o Mōtū. Ā, ka mutu he pou hoki ia nō te Hāhi Ringatū. He taonga tuku iho i whāngaihia e ia ki ngā tamariki o te kura Mana Māori o Maraenui mai anō i tōna tuwheratanga. Nā runga rā i ngā wawata a ngā mātua tīpuna. He taniwha, no kāre he tangata e rite ki a ia. He rerekē wana tirohanga, he, he kaha ki te whakaaro whānui mō te āpōpō, ko ia tērā i whakakotahi mai, whakakao i ngā tama, ki te ako, ki te tārai, ki te tārai rākau. Ā, kua tau ngā uri o Ngāti Ngahere hapū o Te Whakatōhea ki Te Rere marae, ki reira whakarite ai mō te taenga atu o tōna tūpāpaku hei tēnei pō, i mua i te whakahokitanga atu ōna ki Maraenui āpōpō. Kereama Wright, Te Karere. Taukuri e, tangi kau ana te motu ki a koe Rāniera, tangata hūmārie nō Te Whānau Apanui engari tangata mōhio ki ngā kōrero a rātou mā, haere atu rā koe ki a rātou o Matamata Huānga e whanga ana i a koe i te ūkaipō o te wairua.